Le bruit de mon âme sont forts et fous. Le fort bruit de rire et rigoler. Ha ha ha, je dis. Ha ha ha, mes amis disent. Je suis très content dans mon âme. Mon âme a beaucoup de bruits. Des bruits qui sont douces et fables aussi. Le douce bourdonnement de mon amour. La douce chanson de ma mère. La douce chanson me fait dormir. Je suis endormi. Les bruits de mon rêve. Quelquefois, les bruits sont agréables. Quelquefois, les bruits sont effrayants. J'ai un cauchemar. J'entends le siren des pompiers. J'ai peur de mon subconscient. Qu'est-ce que c'est le problème? Je commence à courir. Pan, bang, tagada. Je tombe. Je ouvre mon œil. Je suis dans mon petit lit sur la grande planète. Je suis éveillé. Je retourne à la réalité.